baa kono. Aduŋ fanaŋ muŋ ne mu, a mu nooroo ti ka boŋ Kiilaa la nooroo kono. So wo maŋ ke moo kuta ti, wo maŋ ke moo kotoo ti. Wo mu Kiilaa la nooroo kiliŋ benko, a ye wo le duŋ naŋ ka naa Kiilaa la kuddi diinoo kuta ka bo a la mantoo moolu kono. A maŋ feŋ, a ko, a maŋ feŋ soosoo Kiilaa la sariya to, a maŋ feŋ bayi jee, a ye feŋ feŋ ne fo wo le mu, a ye a soto ka boŋ Kiilaa la barkoo to. Woto n ko, i ye a soto ka bo i la banko diŋ, a la moolu kono. Wo le niŋ buuɲaa niŋ horomoo keta ka tambi, moo doo ye naa, a ye ko Bani Israil annabiyoo le ka naa Kiilaa la mantoo moolu kaŋ. Wo ye muŋ ne yitandi? A ye tara ko Kiilaa la mantoo moolu, moo le ti jee muŋ barakata. Niŋ a maŋ ke, i ko takunu fi ummati dajjaluna kazzabun. Wo Kiilaa la mantoo moolu ka muŋ ne wuluu? Dajjaluna kazzabun. Kuraŋo. Jumaa le ka jaararoo ɲiŋ naati, ka jaararoo soto muŋ to, doktoroo, ka bo Bani Israil. Fo Kiilaa la moolu te doktoroo soto noo la Kiilaa la mantoo moolu kono. Fo nte le maŋ feŋ sii Kiilaa la mantoo moolu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafaddal. Tarawale, m bande solo yama. Jël nga Mouhamed Mbaye. Okay, no, 25, no problem, no problem. Okay. It's how much? 25, huh? Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ba'd. Baadiŋolu, woto ŋa Mbaye la kumakaŋolu moyi le. Mbaye la ɲiŋ, n si a jaabi noo jaabiri kiliŋ pet dammaa. Aywa. Because ɲiŋ daliiloolu bee a ye meŋ samba, daliila kiliŋ maŋ a yitandi ko Mirza mu annabiyo maŋ. A ka a yitandi le ko annabiyo mu silaa loŋ. A ka wo dammaa yitandi. Allahu akbar. A ka a yitandi le ko Mirza mu, a moyi ko annabiyo mu si naa noo kiilaa koolaa. A ka wo dammaa yitandi. Bari a maŋ a yitandi ko Mirza mu annabiyo ko. Woto wo ka miŋ, nte ye kumoo muŋ fo i be looriŋ ne. Mirza maŋ fo Qur'aanoo kono. Aniŋ daliila jamaa ŋa miŋ sambindi. Wolu dammaa ka a jantal. Bari hani saayiŋ n si luŋo niŋ lafaa jee, pour ka dantaŋ koyindi londoo la kaŋ fannaalu. Ka wo seneyandi, wo ke la wo le ti. Bari niŋ daliiloo mu kaŋ, wo jaabiroo mu wo dammaa le ti. Foloo foloo, subaha kiliŋ be jee, a ye lonnaa ko jaŋ ne, Sha'rani, Ibn Arabi ɲoŋ. Nte ye PDF lo ŋa a fee naŋ ne, i la kitaaboo niŋ i lafita i si a confirm. So nte maŋ a loŋ fo ɲiŋ la kitaaboo fanaŋ fo a faŋ kanta a la le baŋ. Even PDF pour n fanaŋ ŋa a confirm. Wo jaabiroo mu wo le ti. Ok, niŋ n bota jee, law baqiya Ibrahima hayyan. A ye hadiisoo fo le, bari muŋ na a hadiisoo naasindi? Muŋ na Ibrahima maŋ tu hayyan, muŋ na a faata? Ko hadiisa fiilalaalu ye a fiila ɲaamiŋ. I ko because niŋ a tuta jee a be ke la annabiyo moo le, wo le naa a faata. Wo le ye a miŋ doo ti naa koteke. Taa jee Bidaya wa Nihaya jiibee. Bidaya wa Nihaya a la mujallad 8, page 245. I si taa fanaŋ Siyar Ibn Ishaqa, page 270. I taa Fathul Bari, Sahih Bukhari, i taa page 579, a la mujallad 10, volume number 10. Niŋ n bota wo to, Aisha la hadiisoo, a ye wo fee naŋ. Ko Aisha ko, ali kana a fo la nabiyya ba'di, ali a fo khataman nabiyyin. Thank you. Aisha ye wo fo le. Bari kiilaa hadiisoo naata miŋ sahayaata, comme ŋa Aisha la kumoo muta fo hadiisoo sahayaata. A la sanadoo le, comme hadiisoo la darajoo ɲiŋ, fo a sahayaata fo a lamputa, maŋ tara ka wo feŋo jiibee. So ŋa a muta ko feŋ loŋ Aisha ye a fo le. Moo kiliŋ ti duniyaa kono number one, muŋ na kumakaŋo ka laa balansoo kaŋ kiilaa la kumakaŋo yaa. Kiilaa ye miŋ fo, wo loŋ final ti. Jaŋ hani Aisha la fo, n si a fo Aisha mistake la, kaatu muŋ ne ye a tinna a mistake la, a ye feŋ ne fo muŋ niŋ kiilaa kumakaŋo waajibi. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam. A fiilaroo to miŋ ye a loŋ ko Abu Hurayra ye a fiila ti. A be na ɲaŋ fo kono. N na diyaamoo foloo la, n ɲanta a fo la jee le bari tumandoo baa to Ala kiitita pour ŋa a tu kooma fo n si a ke jaabiraŋo ti. Ok. وفي رواية لأبي هريرة يقول: قال رسول صلى الله عليه وسلم: فإني آخر الأنبياء. Yala Aisha ko, la taqulu. لا تقولوا نبي. لا تقولوا خاتم النبي، لا تقولوا آخر الأنبياء. Ali a fo ate le annabiyo moo siini. Bari ali kana a fo ate le annabiyo labaŋo ti. Bari a be hadiisoo miŋ ye a loŋ ko من أصح الكتب, baa Qur'aanoo koolaa Bukhari loŋ. Wo le sahihita kitaaboolu bee, wo koolaa Muslim. Wo le martaba fulanjaŋo. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، أين؟ فإني آخر الأنبياء. Nte loŋ annabiyo moo labaŋo ti. Riwaaya doo bi jee fi Abu Nu'aym la kitaaboo to Al-Fitan, volume 2, page number 517, Abi Umama la hadiisoo to. A ko, أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم. Fo kiilaa mantoo koolaa mantoo doolu bi naa la. A ko, nte loŋ annabiyo labaŋo ti, atolu loŋ mantoo labaŋo ti. Hadiisi jamaa le bi jee minnu fanaŋ maŋ ke kiliŋ. Ok, m be hadiisa doo fee naŋ jaŋ, comme Ala ko يصطفي، الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. Ala ka, a ye fi'lu mudari, a ye tooɲaa fo, fi'lu mudari يقتضي التجدد. A ka kuta kutayandoo le. Nka Ala ka tu malaayikoolu tomboŋ na le, ka i ke kiilaa aniŋ hadamadiŋo. Woto m be a faham ko, woto fo malaayikoolu tomboŋo ɲiŋ, fo a banta le. I ye a loŋ wo le exemple o ti. Woto, a ye a fo n ye Mirza koolaa jumaa loŋ annabiyo moo ti? Anduŋ ŋa Mirza la kumoo karaŋ jaŋ, Mirza ko ate le annabiyo labaŋo ti. Woto ɲiŋ aayoo ye Mirza la kumoo bayi le. Woto Mbay la ɲiŋ kumoo, a ye a faŋo le jaabi, a maŋ nte jaabi. Mbay maŋ nte jaabi, a ye a faŋo le kumakaŋo le buruka. I ye a faham le. A ko رسل منكم, a ye wo fanaŋ naati. إما يأتينكم رسل منكم. يا بني آدم, Ala ye wo le. So, Mbay ye a je ko, iskaliya muŋ be a bulu, wo le woto fo Bani Israil koolu. A ko a maŋ a fo رسل من بني إسرائيل, bari رسل منكم. Bari Ala jiibee سبحانه وتعالى diyaamuta ɲaamiŋ. A ko يا بني آدم, atolu hadamadiŋo. Mbay de ka a fo nte ye Bani Israil koolu. Wolu mu hadamadiŋo le ti, fo i maŋ ke hadamadiŋo ti? So, niŋ i mu hadamadiŋo le ti, woto daliiloo nafaa maŋ tara a la koteŋ. I ye a faham le. So, niŋ m bota wo to, wo le Isa la koolaa. Isa عليه الصلاة والسلام. Kiilaa suuta santa solo. Adi, a problème, m bi, wara, ala nukta bi jee miŋ ye a loŋ ko Isa la koolaa. Wo ka miŋ ne ko Isa miŋ ɲanta jii la naŋ, aniŋ Isa miŋ ɲanta jii la, aniŋ Isa Bani Israil koolu la, Isa maŋ ke Isa kiliŋo ti. N ko ɲiŋ hakkiloo saayiŋ ŋa ɲiŋ kumoo ɲiŋ hakkiloo faŋo bulandi le. Ŋa a karaŋ jaŋ ne Mirza ko Isa maŋ bo Bani Israil. Kaatu faa maŋ tara a la. Woto Isa maŋ bo Bani Israil. Isa qualify le a ye tara mantoolu bee koto, kaatu faa te a la. Mirza faŋo ye a fo. A be jaŋ ne, a si a confirm noo, ŋa wo fo foloo, n na diyaamoo foloo dulaa. Woto Isa maŋ bo Bani Israil. I ye a faham? Ok, niŋ m bota jee, Isa, kiilaa عليه الصلاة والسلام, ko m be a fo ɲaamiŋ. Kiilaa be siiboo kaŋ, Kaaba, a ye moo je a be tawaafoo la. Ka kumoo sutiyandi, a ye moo je miŋ ye a loŋ ko moo mampata baloo la. I ye a faham? A ye moo je mampata baloo la, i ko a ye ɲiŋ mu jumaa le ti, a ko ɲiŋ mu Isa le. Because ɲaa a ye koolaa le. Bari kariŋ kiilaa taata عليه الصلاة والسلام suuta santa saloo la, a ye muŋ niŋ Yahya je jee? A ye miŋ niŋ Yahya je jee, wo mu moo ye, moo koyoo loŋ. I ye a faham le, wo mu moo koyoo le ti. So, woto i ye a loŋ tooɲaa niŋ i ye hakkiloo jiibee, woto ɲinnu mu moo fula le minnu maŋ kilinyaa. Ɲiŋ doo koyita le, ɲiŋ doo mampata baloo la. Thank you very much. So, ate la problème mu miŋ ti, problème foloo miŋ ti, wo loŋ, a ye Isa niŋ miŋ je, wo mu Yahya le ti. I ye a loŋ wo mu futeŋ ti. So, fo futeŋ niŋ kendoo ka tara dulaa kiliŋ. Thank you. Ntelu be wo jaabi la miŋ na. Kiilaa miŋ ye a je, fo taa moo kiilaa fanaŋ mu futeŋ ti baŋ? Woto futeŋ niŋ kendoo ka tara dulaa kiliŋ ne. So, niŋ kiilaa taata noo yaa kendoo. Allahu akbar. Allahu akbar. So, wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo iskaliya fanaŋ mu koolaa le ti. Rududu ilmiya bi jee le. Londoo la bundaa to, bari wo be jamfa la domondiŋ. Bari n si raddoo ke, miŋ ye a loŋ ko mukhtasira jiddan. Londoo miŋ, a moyi raddoo miŋ sutiyata baake. Mbay am, lundoo bi jee, niŋ a be diyaamu kaŋ, a ye hadiisoo doo le send n ye naŋ daliiloo. Kari a kaŋ ŋa a jiibee n je, m maŋ feŋ fo a ye, m maŋ a jaabi. Daliiloo be n maŋ a jaabi, moo, dii le m be a fo a ye, muŋ ne ye a tinna? Kiilaa ye moo miŋ je Kaaba, wo mu moo mampata baloo le ti. Anduŋ kiilaa maŋ a fo mampata baloo doroŋ naŋ de. A ko كأحسن ما يرى من أدم الرجال. A ko moolu mampata baloo le miŋ ye a loŋ ko a la mampata baloo ɲiiɲaata baake. Kaatu muŋ ne keta, a maŋ ke mampata baloo ti fereŋ, fereŋ, fereŋ. Wo le ye a tinna jana a ye Isa mankutu ko a koyita le. Kaatu kari a ka Isa mankutu saŋo santo, Isa a ye Musa la koolaa le fo. Musa la koolaa le opposite a ye wo le dii Isa la. Jaŋ a ye a niŋ Masihu Dajjal le ti. Masihu Dajjal la koolaa le opposite a ye wo le dii Isa la. Bari wo mu raddu ilmiya le ti. Bari muŋ ye a loŋ ko moo bee be a suutee la, ŋa hadiisoo jiibee fiila fula le naata. Kiilaa i be a loŋ na a ye miŋ je Kaaba, aniŋ a ye miŋ je suuta santo, i bee mu moo kiliŋ ne ti. Ala ŋa a lamoyi kiilaa ñimmaa ye miŋ fo صلى الله عليه وسلم. عن أبي عالية، a A ko, حدثنا ابن عم نبيكم، يعني ابن عباس رضي الله عنه. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم ko, Abu Aliya ko hadiisoo ɲiŋ, sanadoo ɲiŋ, Ibn Abbas ye a fo, ali adi Ibn Abbas. A ko, رأيت, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, قال رسول صلى الله عليه وسلم، رأيت ليلة أسري بموسى. A ko suutoo miŋ na i ye n senandi santo, ŋa Muusa je, رجلا آدم, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a bampata baloo loŋ. طوالا جعدا, a jamfata. A kuntuɲoo ɲiŋ maŋ santi. كأنه من رجال الشنوءة, bari lafita daa wo le ɲanti. ورأيت عيسى. I ye a loŋ ɲiŋ mu luŋ jumaa le, ليلة أسري بي. A ko ورأيت عيسى, ŋa Isa je, رجلا مربوعا. Kewo loŋ meŋ ye a loŋ ko a be teema kundankoo le maa ti, bari a be laariŋ janfoo le kaŋ diina sutiyaa ti. إلى الحمرة والبياض. A be koyoo niŋ mampata baloo le teema. I si ɲiŋ jiibee noo, Bukhari ye ɲiŋ fiila le, aniŋ Muslim. Ɲiŋ ne riwaayaa ti santo, i ye a loŋ ɲiŋ mu santo le ko di. Ŋa a jiibee riwaaya fulanjaŋo kiilaa ye meŋ je siiboo kono. Kiilaa ko, ليس بيني وبين عيسى نبي. Ate ɲiŋ hadiisoo loŋ. Isa, kiilaa ko, annabiyo maŋ tara n niŋ Isa teema. وإنه نازل, bari Isa be jii la le. فإذا رأيتموه, niŋ ali ye a je, فاعرفوه, ali si a suutee. M be a suutee la ɲaadii le? رجل مربوع, moo loŋ meŋ be teema kundankayaariŋ, meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ janfoo le kaŋ diina sutiyaa ti. على الحمر والبياض, a be koyoo niŋ fiŋo le teema. Fo ɲiŋ maŋ ke moo kiliŋo le ti? I bee mu على الحمر والبياض. Kiilaa moo kiliŋo le ti. So ka taa fo, فيدك الصليب ويقتل الخنزير, bari lafita daa meŋ na wo loŋ kola ti. Woto kiilaa Isa meŋ je santo, wo Isa ye wo le je kaaboo bala. Ɲiŋ hadiisa fuloo, wo le na hadiisoo ɲiŋ, niŋ i maŋ riwaayaalu bee kafu ɲoo ma, waati doo bi jee, i ka riwaaya doo tu kooma, wo kummaayaata le. Because kiilaa ka kumoo fo dulaa jamaa le. Dulaa wo dulaa, siidulaa be ɲaamiŋ, a ka kumoo dii wo le ɲaama. So niŋ i maŋ wolu kafu ɲoo ma, i ye riwaaya doolu bula kooma, i ka bataa le. Wo ka moo jamaa soto le. Wo le na hadiisoo fo i si riwaaya kafu ɲoo ma, muŋ naata bundaa to. Wo koolaa i ye hukumoo ɲiŋ taa. Bari niŋ wo nte kiilaa a ye mankutoo miŋ ke moo kiliŋo loŋ. Wo bee a ka Isa la mankutoo le fo. Isa maŋ ke moo ti muŋ mampata balta, mampata baloo muŋ foorita. A maŋ ke moo ti muŋ koyita koyoo meŋ foorita, a be teema teema le. A ye wo le je santo ko Abu Aliya la riwaaya be ɲaamiŋ, Muslim niŋ Bukhari ye muŋ fiila. Aniŋ fanaŋ a ye wo le fanaŋ je siiboo dulaa, ka munta Bukhari niŋ Muslim ye a fiila ɲaamiŋ. So, ka munta iskaliya doo fanaŋ maŋ tara jee. Wo koolaa, m maŋ a miira iskaliya doo fanaŋ bi jee miŋ tambita ɲiŋ. Ɲinnu iskaliya ti a ye mennu fo. Bari nte la iskaliyalu maŋ baŋ, hani saayiŋ. N na waatoo jeŋ ne bi jee? Wo loŋ comme kuwolu miŋ ye a loŋ ko mu jakasita. A ye ɲinnu le fo. So, ŋa a miira ŋa wolu bee seneyandi le ko di. Ok, a ye miŋ fo, annabiyaa talaa daa. A ye lonna Mali Aliyu Kaari, a ye wo fo ko annabiyaa ko, Mali Aliyu Kaari maŋ siiboo, a ye wo kumoo. Bari nte be a challenge la le. N niŋ Muhammad be challenge la. Ibn Arabi, Sha'rani, Mali Aliyu Kaari, i la kitaaboo sawaaŋ PDF le mu a ti walla feŋ feŋ. A ye a je daamiŋ, a ye PDF tandi n na doroŋ. A ye a fo n ɲe a la kumoo fele n de. M be a challenge la ko i nene maŋ a fo. I nene maŋ a fo wo ɲaama. I ye miŋ fo naŋ n te a fo la de, fo niŋ a ye a je le, fo niŋ a pareeta. Bari nte ŋa feŋ feŋ fo i la kitaaboo kono, m be a challenge la a ye naa a jiibee fo feŋ lafata jee walla fo feŋ talaata jee. A ka dindiŋ jee. So, woto, ɲiŋ loŋ n na jaabiroo ti miŋ ye a loŋ ko, m be ye kumakaŋo miŋ fo, ɲiŋ kumakaŋ dantaŋo ko, m be i jaabi la miŋ. Niŋ a farata nte fanaŋ, hani saayiŋ, a maŋ n na ɲininkaaroolu maŋ jaabi foloo de. Wolu be miŋ noo la fo la jee, i ka muŋ fo نافلة من القول. Taamoo be ɲaadii le? Haa? 1 minute, okay. Woto, m baadiŋolu, hani saayiŋ, sawaawun annabiyomoo bi naa, walla a te naa, wo maŋ ke daliiloo ko Mirza mu annabiyomoo, walla a maŋ ke annabiyomoo. Woto fo daliiloo si naa miŋ ye a yitandi ko a mu annabi. Fulanjaŋo, ka a fo ko annabiyomoo bi naa, a niŋ exemple miŋ taa Jawara la karoo la. Fo kuma fuloolu fenketa, ali loo ŋa exemple fo ali hakkilimaa, ali bee be a fahaamu la. Ŋa a fo ko, Gambia jaŋ ŋa soojaaroo soto, kundaa soto kodi, ŋa poliisoo soto. Mansakundaa ko poliisoo le ko, ali ɲanta ka nte ko mita 24 nte ka ali be wo le taa la. Ali kana feŋ lafi a kaŋ. Bari every year ali be nte kiliŋ ne taa la. A ye the same command fanaŋ dii soojaaroolu fanaŋ la. So every year i ka a taa, i ka a taa, i ka a taa, i ka a taa, fo kabiriŋ 23 years siita, 23 intake. Kodi, i ye a loŋ the following year, ɲanta ka 24 ɲaŋo taa la, a ye baŋ wo to. Poliisoolu, i la 23 intake ɲaŋo i ye meŋ taa, i naata doolu kii missionoo la. Ali ye a fahaamu le? Kabiriŋ i ye wo kii missionoo la, wolu taata. After i naata intake doo taa, a keta 24. Intake o meŋ taata missionoo la, aniŋ ɲinnu bee niŋ i ye i kafu ɲoo ma, how many intake loŋ? Ŋa a muna 24 intake loŋ. Ok. Soojaaroolu fanaŋ naata. Wolu fanaŋ ye a taa, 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 fo i ye 24 timmandi kak. Kemba ɲana la faale. I bi jee, poliisoolu la, munnu taata missionoo la, wolu naata. Kabiriŋ i naata i ye i la fayiloo, a ye soojaa la, ŋa ntolu le kii missionoo, ali naa ali ye ali la dookuwo tenteŋ. Kabiriŋ soojaaroolu ye wo je doroŋ, i fanaŋ taata i ye intake doo taa koteŋ. I ko i ye ko, jee, ali ka muŋ ne ke teŋ? I ko i ye ko, jee, fo ali maŋ ɲiŋ doolu je i ye meŋ ke? I ko i ye ko, i ye muŋ ne ke? I maŋ a je i ye ɲiŋ moolu taa i ye a lafaa jee. Kabiriŋ maa fo ŋa close 24. So, kabiriŋ ŋa close 24, ɲiŋ ka je, wolu ko i ye ko, bari ŋa a muna ɲiŋ mu moolu le ŋa i kii missionoo la. Hani saayiŋ i be dookuwo la. Ali ye a fahaamu, ɲiŋ ne misaaloo ti. Isa la naa la, aniŋ fanaŋ, niŋ i ko kiilaa la mantooroo kono annabiyomoo bota jee. Ɲiŋ fuloolu, jumaa annabiyomoo ye a buruka, annabiyomoo labaŋo, jumaa le ye a buruka? Miŋ ye a 20, because saayiŋ police soojaaroolu, wolu ye 25 intake i ye wo le taa. Bari police hani bii 24 intake le bi jee. Ŋa a muna ɲiŋ misaaloo, maŋ fo ali ye a understand. Fo ali maŋ a understand baake? Wo mu kiliŋ ti, fulanjaŋo. Isa, kiilaa alayhi salam, ntolu maŋ daa ka a fo ko kiilaa koolaa annabiyomoo bi naa la. Ntolu daata ko annabiyomoo be jii la naŋ. Annabiyomoo te naa de. Annabiyomoo be jii la naŋ. Anduŋ ŋa a yitandi de, Isa bunu Mariyam qualify ta le pour a ye tara mantoolu bee kono. A to ali a fo n ye, annabiyomoo kiliŋ jumaa loŋ miŋ ye a loŋ ko baa doroŋ ne be a la? Isa doroŋ ne. Muŋ ne ye a tinna kabiriŋ kiilaa la fo annabiyomoo labaŋo ɲaŋ, kiilaa ɲaŋ sallallahu alaihi wasallam, Ala ye annabilaa Isa naati, wo koolaa kiilaa bulandi a maŋ faa ka. Fo i te a mara wo ke kenseŋ ne ti. A si ke noo a ye wo ke le ɲiŋ kamma pour niŋ a ye Isa murundi naŋ, moolu kana a fo ko hani ko, niŋ a be a ɲaama ɲiŋ mu Bani Israilankoolu ti. Muŋ ne ye a tinna i maŋ nte la mantoolu tomboŋ? Anduŋ fulanjaŋo, ŋa a je le ko wo to niŋ kiilaa la mantoo kono, niŋ i maŋ annabiyomoo bondi jee, wo ka a miina ko kiilaa la mantoo moolu maŋ kummaayaa. Hani a maŋ wo miina. Musa koolaa, Bani Israil, Mirza ye meŋ safee annabiyomoo 12 wo le bota jee. Kodi, bari kiilaa la mantooroo kono annabiyomoo kiliŋ. Ite ye a muna ɲiŋ fuloo, hani jumaa le buuɲaata? I ye a ke ɲaa wo ɲaa, ɲaa wo kuu kiliŋo dammaa loŋ. Wo kuu kiliŋo dammaa loŋ. Woto wo kamma la, ŋa a miira ko, niŋ geeloo waaliyo teŋ, n si kuwolu jiibee kunkee baa fasara ɲaamiŋ. Bari annabiyomuyaa wo mundaa kayi. Fo n si wo kati le. Muŋ ɲanta jii la saŋ wo saŋ ne ŋa wo dammaa batu. Saayiŋ miŋ be jii la saŋ wo saŋ, fo a te jii la, moo si balaŋ noo wo la walla i ye soŋ wo la. Bari moo te tomboŋ na koteke. A ka Aliyu Maliw Kaari Sha'rani ɲinnu aniŋ moo jamaa, wo kuma, wolu bee ɲiŋ kuma kiliŋo le. Wolu bee ɲiŋ kuma kiliŋo le, i bee ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. Woto, wo kamma la, n si a daŋ jaŋ. N na minitoo toomaa miŋ tara jee, a si wo fanaŋ lafaa, wo fanaŋ taa. A baraka baake, mbaye. Yara a baraka baake, i ye a loŋ Serekhulenkoolu. Okay, can I start? Yeah. Okay. First of all, can I start? Assalamu alaikum. The point is, tara ye kitaaboo le too fo. Kitaaboo miŋ ye a loŋ ko m maŋ kisikisi foloo fo. A ye point raise naŋ ko, a ye nte ɲininkaa baŋ mulaa le kaari la kitaaboolu, niŋ nte PDF ɲiŋ soto ŋa a dii a la. Bari fanaŋ, he have the full hard copy of kitaaboo miŋ ye a loŋ ko a ye moolu toodi Bulama la kitaaboolu, hard copy ɲiŋ be a bulu jee le, a dii moolu la ŋa a jiibee. A ye page ɲiŋ yele, a ye tara moolu la. I ye a loŋ, because this was something a kacaa jaŋ. You understand? Number one, sorry. A ko annabi bi naa, a ko wo too be safeeriŋ Qur'aanoo kono, wo muŋ na? Naam, biriŋ a be ɲiŋ fo ko a hakkiloo tu kooma. Muŋ ye wo saabu, because Tarawele faŋo ye a loŋ ko, a faŋo na diyaamu kiloo ɲiŋ kono. A ko annabiyo muŋ too fota Qur'aanoo kono, it's about 25. Annabi jelu le kiita? 124,000. Bari wolu bee too maŋ tara Qur'aanoo kono, ate faŋo ye a yitandi. Ate Ala faŋo ye a fo Qur'aanoo kono ko, annabiyolu be miŋ ye a loŋ ko ŋa i fo i ye, bari annabiyolu be miŋ ye a loŋ ko m maŋ i too fo, m maŋ i fo i ye, ite kiilaa ye. Sallallahu alaihi wasallam. Woto it's not a criteria, a maŋ ke point. Ka a fo ko annabi too ɲanta tara safee Qur'aanoo kono. Ɲiŋ maŋ ke Qur'aanoo la criteria. That's number one. Number two. A ko annabi, janniŋ a bi naa, a faa, niŋ a faa duwaa, niŋ a faa ye muŋ daani, a faa ka a fo a ye ko ɲiŋ annabi ka, m be diŋo dii la muŋ be ke la annabi. A ye a fo moolu ye Qur'aanoo kono, Nuhu faamaa duwaata muntoo le puru Nuhu ye ke annabiyo ti? N kiilaa sata faamaa duwaata muntoo le fo n kiilaa ye ke annabiyo ti? Wo a baamaa. You understand? It's not a criteria. A fo le ko, in fact, wo annabiyo minnu ye a loŋ ko i duwaata, i nene maŋ duwaa puru Ala ye i diŋo ke annabi ti. Zakariya, alayhi salatu wassalam, biriŋ a ye duwaa ke, a maŋ a fo Ala ye ko n ko, n lafita n diŋo dii n na muŋ be ke la annabi ti. Bari, i ye a loŋ, a ye kiliŋ ɲininkaa, Ala ye keme dii a la. Wo le bi jee. A ye Ala daani puru a ye a soto diŋo la, diŋo miŋ ye a loŋ ko a be ke la diŋ seneŋo ti, diŋo miŋ ye a loŋ ko a be ke la righteous. Ala naata diŋ dii a la muŋ keta annabi ti. Musa alayhi salam faamaa duwaata muntoo le, a ko a ye wo baamaa naati, fine. But wo baamaa biriŋ a be duwaa kaŋ, a maŋ duwaa Haruna ye. A maŋ duwaa Haruna ye. The point is, that is not a, a ka muŋ use as criteria, wo maŋ ke criteria ka moo la tooɲaayaa sabatindi. A ye kuma kiliŋ fo, a ko hadiisoo muŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko, law asha Ibrahima lakana siddiqan nabiyya. A ko niŋ i ye a je Ibrahima maŋ baluu, because of Ala ye a loŋ ko niŋ a baluuta a be ke la annabiyo ti. Subhanallah, subhanallah. This is very strange. Bii ŋa ɲiŋ moyi fo kidio fo ko. Ala na, n kiilaa ɲanta a fo le ko, Ibrahima baluuta ɲaa wo ɲaa, a ka ke la annabiyo ti, hani a tara a baluuta a ka ke la annabiyo ti. Bari a ko le ko, niŋ a tara Ibrahima baluuta nuŋ, a be ke la nuŋ siddiqan nabiyya. Wo ye a yitandi ko there is chance ko, niŋ i ye a moyi ko kaari faata, a be university. Niŋ a tara a baluuta nuŋ, a be master's degree soto la. Wo ye a mean ko there is chance ko a si master's degree soto noo. Bari muŋ ne ye wo saabu? Because a faata janniŋ a be a la course ɲiŋ baŋ na. Bari niŋ i ko Ala ye wo fo a le because Ala ye a loŋ ko niŋ a ye a bula rek, a be ke la annabi, so Ala ko ŋa mistake le ke ka a naati, m batu ŋa a faa butuŋ. Ajeeb. Ye to bahut ajeeb hoga. This is very strange. Ko ite ko Ala ye annabi Ibrahima naa, sorry, n kiilaa a ye diŋo dii a la. Ko Ala ye a loŋ ko ɲiŋ diŋo niŋ ŋa a bula a baluuta a be faa la. So Ala to correct his mistake, wo le m batu ŋa a faa. Subhanallah. Misilimoo maŋ ɲiŋ kuma siifaa faŋ fo le naŋ. Niŋ a maŋ ke mistake ti, I believe. Tarawele dulaa be a fo la, a ye kayira maa domandi. Anyhow, the point, another point, n ɲanta muŋ fo la. Tarawele, a ko Ghulam Ahmad ko ate bota Persia le, a bota Mughal le, a bota jaŋ ne, a bota jaŋ ne. He takes things out of context. A ye kumoolu bondi out of ila, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. A ye kumoolu bondi, kumoolu be ɲaamiŋ a maŋ i fo ɲaa. That's why in the beginning ŋa a fo ko niŋ a ye a fo a ye kitaaboo ɲiŋ sika naŋ haalandi, but wo naata fo n ko. The point is, Ghulam Ahmad ko, ate faamaa la karoo la. You see, let's look at his name. A ko Ghulam Ahmad too maŋ ke Ahmad, wo too mu Mirza Ghulam Ahmad. Faamubaliyaa le wo ti. Ghulam Ahmad i ye a toolaa ɲaadi, Ahmad le mu a too ti. Muŋ ne mu Mirza ti? A maŋ Persia kuwolu le karaŋ. Mirza, too i ye wo fo daa wo daa, wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko a bota n kiilaa bala. Ntelu la jaŋ niŋ i ko sirifoo. Niŋ i ye sirifoo fo daa wo daa, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko, ɲinnu ko itelu mu n kiilaa bonsiŋo. Ntelu la Gambia jaŋ. In Pakistan, in India, when you say Mirza, Mirza mean moo miŋ ye a loŋ ko a baamaa la karoo la, a maŋ ke a faamaa la karoo ti. A baamaa la karoo la, a bota n kiilaa bonsiŋo bala. Ghulam Ahmad ka daamiŋ bayi, wo le mu, ate faamaa ɲoolu, a faamaa la side, a faamaa. Well, according to information received, a faamaa ɲoolu bota Mughal. Bari ŋa a fo ali ye, fo a faamaa ɲoolu ye bo jee? Biriŋ Suratul Jumu'a jiita, a ye kuma fo jaŋ, a ko, Ghulam Ahmad ko, n kiilaa bi naa la koteŋ. Ŋa taa Suratul Jumu'a. Ala ko, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Ila akhiri, the next ayah, Ala ko, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Biriŋ aayoo ɲiŋ jiita, kunna julusan inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, fa unzila alayhi suratul Jumu'a. N ka kiilaa ko, man hum, biriŋ aayoo ɲiŋ jiita, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Jumaa le ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ ntelu kiilaa la jamaani moolu maŋ tara kafu kiliŋ. Jamaani kiliŋ. Sorry. N kiilaa sallallahu alaihi wasallam i ye a ɲininkaa fo siiɲaa saba. Sahih Bukhari. A ye a buloo landi Salman Faris kaŋ. A ko, law kana imanu mu'allaqan inda Thurayya, lanalahu rajulun aw rijalun aw rajulun min abna'i Faris. A ko niŋ liimaaniyaa taata saŋo santo, moo be bo la Salman Faris bala, moo bi naa muŋ te ke la Araboo ti, non-Arab. Muŋ be liimaaniyaa murundi la moolu sondoo moolu kono. A taata bo la Salman Faris bala. Wo le ye a tinna Hazrat Mirza Ghulam Ahmad la faamaa la side, wo le bota jaŋ ne, Persia. Niŋ i ko Persia, it include Mughal fo keta. Ala naata a yitandi a la through divine revelation ko ite faŋo la moolu hakikatan, i la bonsuŋ faŋ faŋ faŋ, i mu Persian koolu le ti. Aduŋ a ko Ghulam Ahmad wo la moolu maŋ bo, a ko because Ghulam Ahmad la moolu yeloo, a be boriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam yeloo faŋo bala. N kiilaa ko Salman, a ko Salman minna ahlal bayt. Salman, wo bota mintoo le, Persia fo Makka. Salman maŋ ke Arab, number one. A bota mintoo le, Persia, Iran bii. Aduŋ kiilaa ko is a member of Ahlul Bayt. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, a ye diŋo miŋ wuluu, Ala ko innahu laysa min ahlik. I la ɲiŋ diŋo maŋ bo i la family kono. Fo ate le maŋ a wuluu, fo a yeloo te a kono. Bari a be family muŋ, wo le mu ruhaniya family. Afala ta'qilun? The point is, a ɲanta muŋ understand, wo le mu, Ghulam Ahmad faamaa ɲiŋ la side, baamaa la side, i bota ɲiŋ ne bala, n kiilaa le bala. A faamaa la side, i bota Persia le, Salman Farisi ɲolu le bala. That's one. Two, ka a fo ko Ghulam Ahmad too niŋ kiilaa too be ɲin, a too maŋ ke Ahmad ti, a too be, n ko Isa alayhi salam, biriŋ a be n kiilaa be naa fo, a ye muŋ ne fo? Wa iz qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Fo n kiilaa la kullii too mu Ahmad le ti. A la too kullii too, biriŋ i be a kullii kaŋ, a la wuluulaa, i ye a kumandi Ahmad le baŋ? A la kullii too muŋ ne ti? Muhammad. So jumaa le ye ɲiŋ too dii a la Ahmad, niŋ a maŋ ke Ala ti? Niŋ Allah subhanahu wa ta'ala ye Ahmad too dii n kiilaa la. Aduŋ n kiilaa, moo bii niŋ moo muŋ taata jaamoo to a wadani, ashhadu anna Ahmad rasul. Moo bee be a fo la ɲiŋ mu kaafiroo ti. Aduŋ kiliŋ ne be a fo n kiilaa too loŋ. I be a fo la bidaa loŋ. Because i ye a loŋ ne ko, from the core of the heart, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ ke n kiilaa too faŋ faŋ muŋ ye a loŋ ko i ye a kullii muŋ na. Ɲiŋ mu too le ti Ala faŋo ye muŋ dii a la. Moo maŋ a kullii ɲiŋ too la niŋ a maŋ ke Ala ti. Woto ka a fo ko Ghulam Ahmad too maŋ ke Ahmad, too mu Ahmad le ti. Mirza is a family name. Mirza is a family name. Mirza. Ghulam, in fact, a too faŋo from the, niŋ i ko Ghulam Ahmad, wo le mu n kiilaa la jondiŋo. Ahmad mu n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. A too faŋo ye a la mankutoo yitandi a niŋ a la palaasoo. Another point, n lafita jee fanaŋ fo la, Sheikh Tarawale, is about, a ka muŋ fo ko, a ye example muŋ use, ka a fo ko, niŋ Annabi too daa, bituŋ, 23 recruit, a ye a je ne, the point is, a kiliŋo le laata n kiilaa ko la nabiyya ba'di. Right? N kiilaa le wo. Bari n kiilaa kiliŋo fanaŋ ye a fo, a ye ko Annabiyo bi naa a kooma, muŋ be ke la Isa. A ko, a ye diyaamu kono, a ko n kiilaa ko wo la koolaa be ke la rajulun Adam. Biriŋ a ye diyaamu ko, a ko koyimaa, a ye koyimaa fo jaŋ. A ye koyoo fo, a naata a ye manfatoo fo. Ok, ŋa taa. Tarawale, a la kuwo ye jaali bari. Tarawale ko, a ko n kiilaa ye Musa, a ye a kumandi rajulun Adam. A ye wo translate as manfati baloo. Biriŋ a ye Isa kumandi manfati baloo, a ye wo kumandi koyimaa. A ye rajul ahmaru, a ye wo kumandi koyimaa. A maŋ a fo koyimaa, ahmaru niŋ abyad maŋ ke kiliŋ ti. Ahmar wo le mu wulee, red. I maŋ ke kiliŋ ti de. Ahmaru is red. Adam is from two Arabic words, Adim and Udma. Adim mean bankoo sandi, Udma mean brown color. So, wo too ɲiŋ fo naata wo le la hakikatan, al asal. So, Adam even mean brown in color. Moo meŋ through the penetration, maa je through the penetration of the sun, tiloo, a maarii fonko ta, a brown. The point is, Adam wo le mu brown. Ahmar wo le mu red. N kiilaa ye Isa muŋ tara jee, a ye a kumandi as rajulun ahmar. A ye kuma doo fanaŋ fo jaŋ, bari ŋa wo naa, a ko, nte ko wo niŋ furoolu be ɲoo kaŋ jee, so n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam duŋ bi jee, fo wo niŋ furoolu manta ɲoo kaŋ. Interesting. Tarawale, ŋa taa ɲiŋ kuwo kacaa de, with wisdom. Isa alayhi salam taata jee, sanji jamaa n kiilaa naata a tara jee. A ye a tara mintoo le? Daarul jaza. Joori dulaa, joori dulaa, barzakh, min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Aduŋ fanaŋ, wa ma hum minha bi mukhra, niŋ i dunta jee i buka funti. Joori dulaa loŋ. I ko n kiilaa taata jee le, so n kiilaa taata jee ɲaa wo ɲaa, muŋ ne ye a tinna Isa taa noo la jee? N kiilaa maŋ Isa doroŋ tara jee. Ŋa taa hadiisoolu to, a ko a ye Yahya, ɲiŋ Bilal. A ko a ye Bilal sinkawo moyi arijanna kono. Fo Bilal fanaŋ dunta jee le, luwaata a be baluuriŋ baŋ duniyaa kono jaŋ. A baloo le bi jee baŋ? I ye moo sinkawo moyi daa wo daa, i ɲanta a baloo fanaŋ je la jee le. We are talking. A ye muŋ ne yitandi, wo le mu ko, ɲiŋ mu siiboo le ti. Kashfoo loŋ. Kashfoo loŋ. Muŋ ne, niŋ a maŋ ke kashfoo ti, ŋa taa. Niŋ a maŋ ke kashfoo ti, fine, ŋa taa. Ali ko Isa taata saŋo santo, a maŋ jii foloo. Fine. A maŋ jii. Ate n kiilaa la ɲiŋ taa santo bii, a bee maŋ ke siiboo ti, a jaharata, a keta le fo le. Fine. Ŋa taa. Wo la Isa jiita le fo a banta. Ali ka muŋ ne batu koteŋ? Fo ali maŋ a moyi kiilaa ye annabiyoolu bee salindi Jerusalem? Fo Isa maŋ tara i kono? Ali ko a maŋ ke siiboo ti, fine, Isa jiita le, n kiilaa be baluwo kono. Fo a salita n kiilaa kooma Masjid Aqsa. Muŋ ne ye a tinna a maŋ sewolu faa jee, a maŋ kuruwaa kati jee? Ko de suutoo loŋ, because wo le ye a tinna a maŋ sewolu je noo. Let's call a spade a spade. The point is, let me make everything clear. Siiboo loŋ, wo le ye a tinna Isa, aduŋ fulanjaŋ, a ko Isa taata santo. Annabi jumaa maŋ taa santo? Biriŋ kiilaa taata, i ko Isa taata, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, a taata Ala yaa. N kiilaa niŋ Ala tara jee baŋ, fo a niŋ Yahaya tara jee? A taata saŋ fulanjaŋo. Aduŋ kiilaa ko hadiisoo kono, a ko, m maŋ a loŋ fo m be baluu la le, fo waatoo ye n tara baluuriŋ, pour ka Isa je, pour ŋa n na kontondiroo futandi a ma. Bari niŋ a ye a tara saayaa naata n kaŋ, please, ali n na kontondiroo futandi Isa ma. Ali a jiibee, a ko ŋa a la kontondiroo futandi Isa ma. A niŋ muŋ ɲaa ye ɲoo je, saŋ wo saŋ to, saŋ fulanjaŋ, fo a ye a kontoŋ, fa radda, fo a ye a jaabi. Jibril ko a ko ɲiŋ ne mu Isa ti, a ye a kontoŋ aniŋ Yahaya. A maŋ daŋ jee, ali ko Isa jiita naŋ duniyaa jaŋ, kiilaa ye i salindi. Biriŋ a ye i salindi, fo a maŋ a fo assalamu alaikum warahmatullah, fo a maŋ i kontoŋ. A ka loo naŋ le, a fo Isa, naa naŋ ŋa i kontoŋ, ŋa a fo n na moolu ye ko fo m be baluu la le fo sanji jumaa. But the point that Isa mu maŋ ko Isa rajulun ahmar. A ko al-Masihu maw'ud alladhi sayaji'u fi akhiri zaman. Muŋ bi naa akhiri zaman, ka bo Ala mantoo moolu kono. A be wo le coodi kaŋ, wo le ye a tinna, wa rajulun adamu ka ahsani ma yura min udama, a jaŋ fanaŋ tee faŋ. A ko ahsani ma yura min udami rijal. Wo le mu, wo ye a yitandi ko wo la koolaa i si be teema hani a moo fee. Tari wal, Siise, a ɲiŋ kee ɲimmaa maŋ soto kee ɲimmaalu kono. Wo maŋ ke kee wuleeriŋ ti. A ko the best looking man among the brown people. A ka a yitandi ko moo le muŋ ye a loŋ ko a la kulooroo mampata baloo ɲiŋ, a be timma la le, a be feeɲa la a bala le baake ko. Aduŋ a niŋ ɲiiɲaa le bi naa. Kasha. A niŋ kiilaa be muluŋ na fil khulq, laysa fil khalq. So, wa akharina minhum lamma, wo aayoo ye a yitandi ko n kiilaa bi naa le, bari a maŋ ke n kiilaa le kono, moo le be bo la n kiilaa la moolu kono, Salman Faris, muŋ bi naa diinoo muluŋ na sondoo moo kono. So, kuma ka a ye wo le muta, a ye a misquote, a ko ntelu ko n kiilaa le faŋo bi naa. Ntelu maŋ wo fo. Ntelu maŋ wo fo, niŋ a taata fanaŋ ŋa i misquote seŋ koro kiliŋ jee, m maŋ wo fo. N ko le ko, Ala kiilaa ko, Qur'aanoo ko, wa akharina minhum. Muŋ ne ye a ke akharin ti? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina wal akharina rasulan minhum. Yani taqdirul kalam. Taqdirul kalam. So, akharina maŋ ke akharun ti. So, n kiilaa ko, a bula Salman Faris. Salman Faris maŋ ke Araboo ti. A mu non Araboo le. A ko, law kana iman mu'allaqan inda Thuraya, lanalahu rajulun aw rijalun aw rajulun min abna'i Faris. A ko n na liimaaniyaa bota moo sondoo moolu kono, moo taata fo places. Moo be a attain, he will attain the liimaaniyaa. Aduŋ the essence of ka a attain, wo le mu ka a naati moolu kaŋ. Bari moo ɲiŋ be a te ke la Araboo ti, a bula niŋ Salman noŋ koŋ kaŋ. Ka a yitandi ko a ye coodiroo ke ɲiŋ ne ko, a be bo la ɲiŋ ne la karoo la. So, a ye miŋ ne, wo le mu ko muŋ bi naa, a la naa be ko n kiilaa la, wo le mu, a be ke la, a niŋ kiilaa be muluŋ na fil khulq laysa fil khalq. Bari ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ali dimiŋ na, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ali surprise la. Moo niŋ kiilaa mulunta niŋ jikoo la, niŋ daa jikoo, aniŋ mankutoo la, a ye wo mankutoo bondi naŋ kiilaa bulu. Moo keta karoo ti, a ye nooroo bondi naŋ tiloo bala, kiilaa le mu tiloo ti. Wo maŋ ɲaŋ na moo, aduŋ m maŋ a fo ko ate le mu kiilaa, a ye kiilaa reflection taa, a mu karoo le ti. Aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko ali ko kaafiroo le wo ti. Kaafiroo, ali ye wo niŋ Isa mulundi fil khalqi laysa fil khulq. I ye wo pempeŋ kuruwaa kaŋ. Aduŋ wo niŋ Isa le ka muluŋ ka bo kapa payi, ka bo siŋo to fo tewo. Wo maŋ ke nendiroo ti Isa ye. A be ke la, moo wo moo ye a fo a be a fo nendiroo le. Biko wo maŋ ke muŋ kaafiroo ti, i ka a fo ko ɲiŋ Ala ye wo niŋ Ala la annabiyo muluntoo ye. BBC le, bii m be siiriŋ jaŋ ɲaama. Moo ye laa siloo kaŋ, i naa, i ye moo je doloo miŋ kaŋ. I naata i ko, kaari, Siise, ŋa kee doo je siiriŋ jaŋ a be doloo miŋ kaŋ, a niŋ faamaa ka muluŋ ne. A be junku la. Waati i maŋ paree foloo. A niŋ faamaa ka muluŋ muŋ ne la, i maŋ a fo a ye foloo. M maŋ a fo fil khulqi, m maŋ a fo fil khalqi. Bari a be buutee la. M maŋ a fo a niŋ faamaa ka muluŋ daa jikoo la de. Bari baloo la muluŋyaa, a be kamfaa, so Ala la annabiyo. So ate laata wo la, wo keta moo la, a ko moo doo Ala ye wo mulundi niŋ Isa la, i ye wo pempeŋ, wo maŋ ke Isa, bari niŋ i ye a je kambe Isa la. Ka annahu huwa huwa. Bari moo ye bo n kiilaa manto, muŋ niŋ kiilaa be muluŋ na fil khulqi, daa jikoo la. Wo le ye a tinna a naata, lonnaalu ko, Isa muŋ bi naa akhiri zaman. N kiilaa sallallahu alaihi wasallam, akhiri zaman. A ye a yitandi ko muŋ bi naa ka naa kiitoo diinoo kumpa moolu sondoo moo kono. A be bo la misilimoolu le kono. Aduŋ, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka bo naŋ saŋ. N ko, Ala la annabi buka naa bo saŋ santo. Qur'aana ko a ye wo bayi. A ko, ya bani Adama, imma ya'tiyannakum rusulun mina sama minkum. Aduŋ wo hadiisa a ka muŋ fo? Law kana, a ko, kayfa antum iza nazala ibnu Maryama, a maŋ a fo alaykum, a ko le ko fikum, afala ta'qilun. A ko, law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin. A ye muŋ ne fo, aayoo labaŋ, a ye muŋ ne fo jee? A ko a be jindiroo ke la kaŋ, a ye jindiroo ke la kaŋ malaayikoo la, من السماء ملكا رسولا. A be jindiroo ke la kaŋ malaayikoo. A ko niŋ a ye a tara malaayikoo le be bankoo kaŋ jee, a be taama kaŋ tenkuŋ niŋ fama jiyo kono. A be meŋ ke la, Ala ko m be malaayikoo le jindi la naŋ ka bo saŋo to kaŋ. A be ke la, sorry, ali n deema. A be ke la annabiyo ti. A be ke la annabiyo ti. A be ke la annabiyo ti. Come and correct here, please. One of them. Aayoo ko niŋ a tara malaayikoo le be bankoo kaŋ jaŋ nuŋ, Ala ko i la annabiyo be bo la saŋo saŋ. Bari jumaa le be bankoo kaŋ jaŋ, muŋ maŋ ke malaayikoo ti? Hadamadiŋo le. Wo le ye a tinna ntelu la annabiyo ka bo naŋ muntoo le? N kono. Niŋ a ko نزل، الكلمة نزل، نزل. وأنزلنا عليكم الحديد. Ala ko ŋa jindiroo ke a kaŋ newo la. Ɲiŋ daafeŋolu, nisoolu niŋ fonkoolu, daafeŋolu, beeyaŋo. Ala ko ŋa wolu jindi, ŋa wolu jindi kaŋ. يا بني آدم, Ala ko hadamadiŋo, ŋa jindiroo ke ali kaŋ لباسا. Ŋa dunfeŋo. Fo duŋ jumaa ɲaa ye a dunfeŋo daa joŋ kaŋ naŋ saŋo saŋ? The point is, a ka buuɲaa niŋ horomoo le yitandi. A maŋ ke ko fisa, aduŋ hani Kuraanoo kono, n kiilaa la jiyo fota jee. Boŋ moolu ye a loŋ kiilaa bota musoo niŋ kewo le bala. صلى الله عليه وسلم. Woto ntelu ko, n kiilaa la mantoo moolu la, i la status ko le yitandi. Tara wala niŋ allegation muŋ be ke jaŋ teŋ. Ka a fo Gula Amadu ko teŋ, a ko teŋ, a ko teŋ. A ye feŋ ne fo a be kuu to. Bari nte moo je, m maŋ understand, ka muŋ ne coodi jee. Because mala, essentially, I don't understand a la point. A lafita muŋ ne fo la kuutoo la karoo. Sala ka biriŋ duniyaa foloo daa. Kutoo o kuutoo. Tortoise. The point is that tarawale ɲiŋ, these are allegations. Aduŋ Ala ko, lonnaalu ko, القرآن يفسر بعضه بعضا. Moo fanaŋ na kumakaŋo, niŋ a ye a fo, a la kumakaŋo ka ɲoo fo. The point is, Gula Amadu la ɲiŋ kumakaŋo, nte maŋ a comprendre fo a ye a fo. The point is, wo le ye a tinna, ɲiŋ mu allegation. Ɲiŋ, this need a time whereby luŋ be soto la, mina only to answer the allegations. Kumoo muŋ coota Gula Amadu, wo luŋ, i be soŋ na condition o ma. You understand? Ni, again, kitaaboo le, niŋ a bo le daamiŋ, a kara moo bee ɲaa ye. Because bii maŋ naa, na topic o mu about ka Gula Amadu annabiyaa sabati. Aduŋ bari ŋa a sabati ka bo Kuraanoo kono. Allah سبحانه وتعالى ko Kuraanoo kono: ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. Allah سبحانه وتعالى ko, n na Mandinkawo maŋ beteyaa, n daameŋ ko n be Aŋgalee fo la jee. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Niŋ a ye a tara a ye kumoo le fo attribute ntelu ma, ko ntelu ye wo le jindi a kaŋ, ntelu ye wo fo a ye. A be n kiilaa صلى الله عليه وسلم jaŋ. بعض الأقاويل, kuma doolu. Ala ko muŋ ne be ke la, we will hold him by the right hand. Bulubaalu. Aduŋ a la geography kampasoo loŋ baŋ? A la kampasoo m be a kuŋ. Wo le mu, moo wo moo ye wuli a la Ala la, ko Ala le ye wahiyoo jindi a kaŋ, Ala diyaamuta a kaŋ, woto Ala maŋ diyaamu a ye. Lonnaalu ye muŋ ne fo jaŋ? Mufassirinoo muŋ ye a loŋ ko i maŋ ka, i naata janniŋ Ahmadiyya jamaat be establish. A ko شرح عقائد نسفي، نبراس، ميلي كاهن، فإن النبي صلى الله عليه وسلم بعث وعمره 40 سنة، وتوفي عمره 63 سنة. A ko n kiilaa صلى الله عليه وسلم, Ala ye a tomboŋ waatoo a be 40 years. A faata waatoo a be 63. So a ko wo teema, moo wo moo ye a claim ko i mu annabiyo ti, you cannot, niŋ ali be wuli a la kaŋ, you cannot live more than 23 years. Because 40 minus 63 is how much? 23. So, a ko, a naata jaŋ fanaŋ, a ko, Nibras me Allama Abdul Aziz ne farmata, a ko, وقد ادعى بعض الكذابين النبوة كمسيلمة الكذاب واليمامة والأسود وعلي فقط أو سجا moo jamaa. A ko bari muŋ ne keta jee, wo le mu ko, Allah سبحانه وتعالى أمر الكاذب إن النبوة إلا أياما معدودات. A ko, but wolu la waatoo le, they don't live long. Ala ye siyo kuntu o ye yankaŋ kati. Janniŋ i be futa la even 23 years. Ɲiŋ criteria, ولو تقول علينا بعض الأقاويل, lonnaalu be, lon fasarlaalu, Imam Ibn Qayyim, aniŋ Christianolu be debate la. A ko, i ko a ye ko, n kiilaa la tooɲaa ye a sabati ntelu ye. A ko, ali lafita ŋa ali la tooɲaa sabati, i ko a ye haa. A ko, bari ŋa aayoo naati ali ye. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. I ko a ye ɲaadi? A ko, Ala ko niŋ a tara n kiilaa ye kumoo laa ntelu la, ko ate wahiyoo receive ka bo naŋ Ala, a maŋ ke tooɲaa ti. A ko n kiilaa te baluu la up to 23 years. Ala be a siyo kono. So, niŋ wo keta n kiilaa, moo doo fanaŋ, moo wo moo ko Ala diyaamuta a ye, Ala ye wahiyoo jindi a kaŋ, a diyaamuta a ye, a mu annabiyo, a te baluu la up to 23 years. But Gula Amadu claim ko, waatoo miŋ na a ko a ye wahiyoo receive ka bo naŋ Ala, up to saayiŋ miŋ na a ko, is it up to 40 something years? أفلا تعقلون؟ Woto niŋ a tara ɲiŋ maŋ, ɲiŋ use ka ke criteria ti n kiilaa ye. What about the other part? A ko tafsir Ruhul Bayan. A ko, أو في الآية تنبيه على أن النبي صلى الله عليه وسلم لو قال من عند نفسه شيئا أو زاد أو نقص حرفا واحدا على ما أوحي إليه لعاقبه الله وهو أكرم الناس عليه، فما ظنك بغيره؟ A ko ɲiŋ aayoo تنبيه, is an admonition. Admonition be jee, a ka warning ne duŋ, admonition be jee. Ko, n kiilaa صلى الله عليه وسلم muŋ ye a loŋ ko ate le buuɲaata moolu bee ti, Ala ɲaa kono. Ala ko niŋ a ye a tara a ye kumoo le laa nte Ala kaŋ, a ye a fo nte ma, waati nte maŋ wo jindi n kiilaa kaŋ. A ko Ala ko a ye a yitandi ko, wo a ye kumakaŋo ka fo nte moo fo a ye, m be a muta, m be a yankaŋ kati as quick as possible. What about moo doo muŋ maŋ ke n kiilaa ti? Muŋ maŋ kiilaa wataata moo doo wati la. Another quote, tafsir, 3 minutes. A ko, faramateŋ, because moo jamaa they understand Arabic. So, well, a ko pir faramateŋ, نحن، زاد المعاد، ابن القيم، a ko نحن لا ننكر أن كثيرا من الكاذبين قام بالوجود وظهرت له شوكته، ولكن لم يتم له أمره ولم تطل مدته. بل سلط عليه رسله، فمحقوا أثره وقطعوا دابره واستأصلوا شأفته. هذه سنته في عباده منذ قامت الدنيا وإلى أن يرث الأرض ومن عليها. A ko, Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim. A ko moolu soto le muŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ kuma annabiyoolu. Foloolu la, i ye semboo soto i la claim to, waati i maŋ ke annabiyoolu. Bari muŋ ne naata ke? I la semboo ɲiŋ maŋ naa semboo soto. Ala ye muŋ ne ke, Ala ye i semboo, Ala i la roots, a ye a kuntu. A ye a tear into pieces. I la kumoo buka, bii jumaa le ka Musaylima kafoo? Ala moo kafoo maŋ be keeriŋ. A te soto. Ala ye a muta, a ye i yankaŋ kati. Aduŋ i maŋ naa semboo soto koteŋ, i la kuwo banta wo le ma. But what about a man muŋ ye a loŋ ko a continue ka a fo moolu ye ko ate bota naŋ Ala le yaa? Many years a be jaama kaŋ moolu ye. A be a fo Ala le ye n kii, Ala le ye n kii. A ko, Ghulam Ahmad ko, ali i lamoyi. Quickly, another 2 minutes, mbari ŋa. A ko, إنا مسلمون, ntelu mu muslimoolu le ti. نؤمن بكتاب الله الفرقان, ntelu geneyaata Qur'aanoo la, Furqaanoo la. ونؤمن بأن سيدنا محمدا نبيه ورسوله، وأنه جاء بخير الأديان، ونؤمن بأنه خاتم الأنبياء، لا نبي بعده إلا الذي ربي من فيضه وأسهره. Niŋ a maŋ ke moo ti naŋ kiilaa kooma, niŋ a maŋ ke moo ti, kiilaa ye muŋ ne naa fo, wo le mu Isa ɲiŋ, a ko ate le mu Isa ɲiŋ. So lamoyi very careful, a la kumakaŋo ɲiŋ. ولله مكالمات ومخاطبات مع أولياء في هذه الأمة. Ali jele ka bari, ɲiŋ jele hakkiloo bula ɲiŋ feŋ na, quickly, mbari ŋa wo fo ali. Bani Israilinkoolu, a ko, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ɲiŋ taarikoo ɲiŋ sotota le. Bible, Kitabul Mukaddas, a be jee le, Nabiyullah Ilyas, i ko a maŋ faa, Elijah, i ko a taata sawana santo. A be safeeriŋ kila, i la balake. I ko a maŋ faa, a taata sawana santo. Yahuudoolu hani bii duŋ, i be i faŋo busa kaŋ wooloo bala, i be a fo la ko Isa, i ko Elijah ye naa. Wala i maŋ laa Isa, biri Isa, i ko a ko Elijah le. Isa ko Elijah naata le. I ko a naata ɲaadii? A ko Yahya, n na cousin, wo le mu Elijah ɲiŋ ti. A ko Elijah la second naa, a maŋ ko a faŋo le bi naa, bo moo le bi naa a la palaasoo to. Yahuudoolu ko a maŋ ke annabi. Bii hani bii, Yahuudoolu be i faŋo busa bankoo bala, i be a fo la Elijah jii naŋ saŋ wo saŋ. N kiilaa duŋ ko a la mantoo moo niŋ Yahuudoolu be muluŋ na ko samotoo peeri kiliŋ. Ate fanaŋ be a faŋo busa la suufoo to, a be a fo la ko Isa fanaŋ jii naŋ saŋ wo saŋ to. Fo a mistake ko muŋ ye Yahuudoo muta, wo le maŋ ali muta. أفلا تعقلون. Doo fanaŋ ye ɲininkaaroo soto, wo fanaŋ ye ɲiŋ doo ɲininkaa ko question, ɲininkaari luulu. Jaabiroo be ke la, a ye ke miniti 5 kontoo to. Time keepers, time control. Niŋ miniti 5 siita doroŋ, waatoo banta. N bota ka taa wo to. Niŋ n bota wo to, n na ɲininkaaroo tu lamoyirilaalu bulu. Wo be ke la ɲininkaari saba doroŋ ne ti. Jaŋ ɲininkaari saba si bo naŋ, ɲiŋ, i bulu baa la. Bulu baa la. Ɲininkaari saba fanaŋ si bo naŋ ɲiŋ kara doo fanaŋ. Then ŋa duwaa, ŋa taa domoroo. Then doo la doo le ke lamoyiroo. Aniŋ niŋ i taata jaŋ, doolu be bulu bulu le gaaru. Janniŋ m be paree la, janniŋ m be paree la. Ustaz, janniŋ m be paree la. Bari kore ni de, kore. Yes, it's fine. Because it depends on the channel. Ok. Fo hani saayiŋ, a ye aayoo soto Qur'aanoo kono le baŋ, miŋ ko Mirza Ghulam Ahmad nabiyyun?